كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Ткъа тахана вай дуьйцур ду, иншааллахӀ, бабул анийа аьлла. ПхьегӀаш юьйцу дакъа ду хӀара. ТӀаккха пхьегӀаш хьахаяр хиш дуьйцучехьа, и бахьана хӀун ду хьуна аьлча, хӀунда аьлча и хи цхьана пхьегӀан чу дуттуш лела ма ду вай. Цундела и шена чу дуттуш йолу пхьегӀа, и хи шена чу дуттуш йолу пхьегӀа, царах лело мегаш ерг муьлха ю, мегаш йоцург муьлха ю, билгалдоккхур ду. Ткъа тахана вай дуьйцур долу хьадис, иза Хьузайфат ибн ал-Яманас хьаделла хьадис ду. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира. ТӀаккха хьадис ша дийцале хьалха, пхьегӀа, цунна основа хӀун ю пхьегӀа? Ат-тахара вал хьилл. ЦӀена хилар а ду, хьанал хилар а ду. Вай цхьа а хӀума, цхьа а пхьегӀа хьарам еш яц, далилций бай. Основа хьанал хилар ду. Муьлхха цхьа пхьегӀа, масалан, хьоьгахь хилча, цхьамма аьлча хьоьга, иза хьарам ма ю, и пхьегӀа лело ца мега аьлча, ахь олу-кх цуьнга далил хьадахьа олий. Цо олу шен дац именно хӀокху хьокъехь деана далил, доказательство, тоьшалла дац шен олий. ТӀаккха ахь олу цуьнга, пхьегӀехь основа цунна бух иза мегаш хилар ду, муьлхха пхьегӀа. Далил шариӀато билгалъяьккхина йоцург иза мегаш яц аьлла. Цундела хӀуманна, муьлхха хӀуманна а цунна основа хаар иза чӀогӀа коьрта ду. Цундела вай и кест сих-сиха олуш хьадогӀур ду иза, пхьегӀашкахь основа, хьанал хилар ду аьлла. ТӀаккха кхин а, масалан, бедаршкахь хӀума, цӀена хилар ду, хьанал хилар ду бохуш, иштта фикъхьангахь хьадогӀуш, и хӀума дагахь хаар, и дагахь латтар коьрта ду. ХӀунда аьлча муьлхха хӀума шен основангахь хьанал хилчи, цунах билгалдолу вайна и хьарам деш цхьа доказательство ян езий, цхьа тоьшалла хила дезий. Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا تشربوا في آنية الذهب والفضة». Ма молийла аш пхьегӀа, деши, дети пхьегӀан чуьра, хи ма молийла аш, я цхьа а молуш йолу хӀума ма молийла аш. «ولا تأكلوا في صحافها». Я цунна, кеда чуьра яа ма йоийла аш. Деших, детих бина болу кад, цу чуьра яа хӀума ма йоийла аш. «فإن لهم في الدنيا», иза цу керста нахана ю иза дуьнен чохь. «ولكم في الآخرة», шуна эхартахь хир ю иза. Деших, детих ялсаманенаш хир ю вайна эхартахь. Деши, дети долуш чохь. Адаманна дезаш хӀума ду-кх иза тахана, деши, дети. Делахь куралле стаг вуьгуш хӀума а ду иза чӀогӀа. Стаг АллахӀ Дала хьарам дина долуш долу хӀума, цунах кхачам бина, хьанал дерг цо лелийчи, эхартахь хир ду-кх цунна иза. Деши хир ду, дети хир ду, цкъа а дӀадер доцуш. Амма деши, дети цу чуьра яа юуш, цу чуьра мала а молуш хилла волу стаг, цо эхартахь юур яц, кхечу хьадисашкахь ма-дахкара, дешех, детех пхьегӀан чуьра юур яц цо. ТӀаккха кхин а цхьа момент ю вай хаа дезаш, деши, дети леладар, деши, дети иза хазна, цунна леладар, цу юкъахь разница ю. То есть, оьрсийн маттахь цхьа хӀума использовать ярий, украшение лелаярий, цу юкъахь а разница ю вай. Иза хьадогӀур ду вай. Украшенина хазлуш, зударшна мегаш ду, масалан, деши, дети леладан. Боьрша нахана дети чӀуга мухӀар хила йиш йолуш ду. Зударшна украшенина мегаш ду иза. Амма использовать дара уьш деши, дети шена, масалан, чохь пхьегӀаш санна использовать деш, иштта мегаш ду аьлчи, хьадисо билгалдоккху вайна. Цу чуьра яа ма йоийла аш, боху Элчано, Ӏалайхиссалату, цу чуьра мала а ма молийла аш. Керста нахана ду иза. Цу керста нахах тарвалар ду, Ибн Таймийас ма-аллара, Ӏелам наха боху аьлла. Керста нахах тарвалар ду, деши, дети хӀуманаш, иза пхьегӀаш использовать яр. Я уьш использовать ян мегаш дац, я уьш украшенийн чохь дӀахӀитта мегаш дац иза. ХӀара хьадис хьадина волу Хьузайфат ибн ал-Яман, иза сахьаби ву иза Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха чӀогӀа уллера, цо шен къайле юьйцуш хилла волу сахьаби вара, мунепикънехан список шегахь хилларг ву иза. ТӀаккха хӀокху хьадисехь билгалдаьккхина хьарам хилар бахьана хӀун ду иза аьлла. Иза царна ду, баха, иза керста нахана ду иза дуьнен чохь. То есть цу керста наха церан Ӏамалшах ду иза, цара лелош, цара использовать деш хӀуманах ду иза, деши, дети, шайн яаршкахь, шайн маларшкахь. ТӀаккха и деши, дети лелош волу тагга вайна гина кураллех буьзна хуьлуш, Аллахьан Ӏибадат дарехьа, гӀийла хуьлуш, я вообще Аллахьан Ӏибадат деш ца хуьлуш. Царна царах тарбала гӀерташ болу нахха, цу керста нахах тарбала гӀерташ болу цхьа а дин доцуш, я дона Делах кхерар доцуш, я Аллахьан Ӏибадат дар доцуш болу, царна цхьа препятствие яц и деши, дети леладарх, ахьа хӀун аьлча цара лелор ю иза. Церан Ӏамалх, церан хӀуманах ду иза. Вайга а Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀан-хӀа. Царна дуьнен чохь ду иза, вайна эхартахь хир ду иза. Деши, дети, ваза Аллах, цуьнан Элчано бохург деш, стаг чекхваьлча. ХӀокху хьадисо билгалдоккху вайна цу чохь йиъна йолу хӀума хьарам хилар. Хьарам хӀума ю цо шен кийра йохуьйтуш ерг, хьарам ду цу чохь хи малар, хи молуш я уьш лелаяр. Иштта, и хьарам хилар, и доккхий къиношах хилар билгалдаьккхина вайна тӀаьхьа догӀуш долчу хьадисехь. ХьадогӀур ду вайна иза. И даккхий къиношах хилар. Жима къа дац иза, даккхий къиношах ду иза. Стаг шен Ӏазап хьовшар долуш. Иштта Ӏелим наха даар, малар, иза хьарам ду, цу чохь мала йиш яц, цу деши, дети хӀуман чуьра. Я хӀума яа йиш яц цунна эцу пхьегӀаш чуьра. ТӀаккха кхечу хӀуманна использовать ян мегий иза аьлчи, цхьаболу Ӏелим наха просто для украшенийна хуьлийла, я чу дӀахӀоттош хуьлийла иза, я шен цхьа миска чу дуттуш хуьлийла цунна иза, я шен, масалан, суьрма, масалан, чу юттуш хуьлийла иза, иштта использовать ян мегий иза, даар, малана а доцуш аьлчи, дуккха болу Ӏелим наха, даже цхьаболу Ӏелим наха, иджмаӀ ю аьлла цигахь, единогласное мнение ю аьлла Ӏелим нах а бу. ТӀаккха царах, масалан, Ибн Къудамас МугӀни чохь баха: «ولا خلاف بين أصحابنا في أن استعمال آنية الذهب والفضة حرام». ТӀаккха: «وهو مذهب أبي حنيفة ومالك والشافعي، لا أعلم فيه خلافا». Цхьа разногласие яц хьуна тхан асхьабашна юкъахь, то есть хьанбали мазхабехь болу Ӏелим нахана юкъахь, деши, дети и пхьегӀаш использовать ярехь. Иза Абу Хьанифа, Малик, ШафиӀи мазхаб ду хьуна баха. «لا أعلم فيه خلافا». Эцу хьокъехь суна цхьа а разногласие ца хаьа хьуна баха цу хьокъехь. ТӀаккха иштта Нававис а тоже иджмаӀ ю аьлла цигахь. «أجمعت الأمة على تحريم الأكل والشرب وغيرهما من الاستعمال في إناء ذهب أو فضة», аьлла. ТӀаккха уммат иджмаӀ, единогласное мнение хилла хьуна, хьарам хиларгахь, деши, дети эцу пхьегӀанаш чуьра яар, малар бохуш долу хӀума леладар а, иштта кхечу хӀумангахь а уьш использовать яр а. Делахь цхьаболу Ӏелим наха, единогласие, иджмаӀ бохуш дерг, дац аьлла цара цигахь, иджмаӀ яц цигахь, единогласное мнение яц аьлла цара, цигахь къавлул джумхӀур, то есть дукха болу Ӏелимнехан дош ду иза аьлла. ТӀаккха чӀогӀа дерг цхьа шеко йоцуша, бусулба стаг шен ларвалархьама а, даже муьлххачу агӀора а и использовать ца яр. Яар, малар доцучехь кхечу агӀор цо использовать ца яр. ХӀунда аьлча, я миска чу дуттуш хуьлийла иза, я шен чу цхьа хӀума дӀа, масалан, шен цхьа очкиш хуьлийла уьш, я уьш чу дохкуш коробка хуьлийла, цхьанна а агӀор цо использовать ца яр, деши, дети уьш. ИстиӀмал цо ца лелаяр. ХӀунда аьлча, Ӏелам-наха, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, даар, малар адам хьашт долуш долу хӀума ду-кх иза, дукха хьолехь цо лелош долу вай, хӀора дийнахь лелаш хӀума ду-кх вай иза. Оццул адам хьашт долуш долчу хӀумангахьа цо использовать ян магийна ца хилчи, кхидӀа долуш долу хӀумангахьа тӀех хьакъ ду иза боху, и мегаш ца хилар. И деши, дети пхьегӀаш лело мегаш ца хилар. ТӀаккха цхьаболу Ӏелам-наха использовать ян магийна иза, царах СанӀани, Шавкани, иштта Мухьаммад ибн Усаймину, делахь вай ма-аллара дац, цхьаболу Ӏелам-наха единогласно мнение схьаелла вопрос ду иза. Цхьамма-шимма Ӏелам саго аьллера аьлла, иштта масъала тӀехьа, тӀаьхьаваьзна хьаоьцуш ца хуьлу. ТӀаккха иштта Умму Саламас боху, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла. Умму Салама Элчан хӀусамнана ю-кх иза, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Цо боху, Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «الذي يشرب في إناء الفضة», баккъалла а, дети пхьегӀан чуьра хӀума молуш волу стаг, «إنما يجرجر في بطنه نار جهنم». Шен кийрахь, шен кийрахьа хур-хур дойтуша жоьжахати цӀе ма ю цунна боху. Аьлчи, жоьжахати цӀе цунна кийрахь летташ санна хьал ду хьуна цунна боху. То есть къематдийнахь иза бекхам хир бу цунна боху маьӀна ду иза. Цундела цо гойту вайна иза даккхий къиношах хилар, иза мегаш ца хилар. Цундела бусулба стаг ларвала веза оцу хӀуманашах. Ша и лелош хиллехь, тоба дина дохковала веза. Шеко йоцуш, адам куралле дуьгу цо, керста нахах тарвалар ду цигахь. Ткъа Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏеса хилар ду цигахь. Иза и хьарам хилар, и мегаш ца хилар, масалан, Ӏелам-наха, и деши, и дети, цхьайолу деши, масалан, цӀена дацахь, ну, опалённый олий цунах, цхьа басар тоьхча санна хьал хуьлу цигахь, и пхьегӀаш. Иза эцу юкъа йогӀуш ю боху Ӏелам-наха. ТӀаккха цундела кхин йолуш йолу, масалан, цхьацца хаттарш хуьлу нехан. ТӀаккха тӀаьхьа хьадогӀур ду иза, делахь жима хьалхо хьахдо иза. Цхьаболчара, масалан, зударшна украшение мегаш ю аьлла-кх вай, масалан, мегаш ю-кх и украшенеш цхьа шеко йоцуша деши, дети. ТӀаккха цхьаболчара очкиш бӀа, масалан, и зрение лелош долу очкиш. Цхьаболчу шайн курсашнеха, церан и тӀаьмнаш дуй цунна, уьш ша дешех хуьлу я детех хуьлу. Иза лело мегий царна аьлчи, иза чӀогӀа дегӀ оцу вопросехь и лело ца магар ду цу зударшна. ХӀунда аьлчи украшение бохуш Ӏурфангахьа, обычный нана юкъахь украшение бохуша, эцу юкъе, эцу хьукман юкъа догӀуш дац иза. Иза мелхо использование бохуш долчу хӀуманна юкъа догӀуш ду иза. ТӀаккха нахана юкъахь я гӀардаьлла а дац, я иштта Ӏадатехь хазаллийна бохуш лелочу хӀуманах дац иза. Цундела Ӏелам-наха иза мегаш дац аьлла. И хӀуманаш а лело мегаш дац аьлла. ТӀаккха кхин йолуш йолу пхьегӀаш, тӀаккха лело мегий, драгоценный йолуш йолу, кхин йолуш йолу пхьегӀаш, масалан, дешелла, детелла еза йолуш йолу, масалан, алмаз хуьлийла иза, я кхин хуьлийла иза, жемчуг хуьлийла иза, масалан, царах лело мегий аьлчи, вай первый элира-кх, основа пхьегӀашкахь иза хьанал хилар ду, далило хьарам динарг доцург аьлла, шариӀато хьарам динарг доцург аьлла. ШариӀато хьарам дина дац вайна кхин йолуш йолу пхьегӀаш. ШариӀато хӀара хьарам ду аьлла хьахийна дац вайна. Деши, дети хьахийна. Эцу тӀе вай далил ду. Алмаз я кхин ерг, масалан, цунах ха деана далил дац, иза шен основангахь юьсуш ю, хьанал хиларгахь. Амма и хьанал хиларгахь юьсуш ю бохург, и боху маьӀна дац, хӀора стагана а хӀинца уьш эца еза, уьш лело мега боху маьӀна дац. Цхьаболчу нехан нагахь санна ахь и эцча, цунах хьан последствий хуьлуш елахь куралла, нахана хьалха цхьа куралла, сонталла елахь, тӀаккха хьайн дегӀан деш зе ду-кх. ТӀаккха ша и хӀума основа цунна хьанал елахь а, Но хьуна гергахьа и использовать яра мегаш ца хила йиш ю. ХӀунда последствия, хьуна тӀехуьлуш йолу последствияш бахьана долуш. Куралла хиларий, сонталла хиларий, исраф дарий, эцу агӀор ца мегар дац иза. Амма и хӀума шен дан а доцуш, масалан, куралла, сонталла, я цхьа иштта а доцуш, я дуккха шен даьхни долуш волу стаг ву, цо и эцча, масалан, основа цу пхьегӀаш лело мега аьлчи, основа лело мега аьлчи, хьанал хилар ду цигахь. ТӀаккха эцу цхьаболу Ӏелимнаха даже иджмаъ ю аьлла эцу вопросехьа, делахь хилаф йолуш ю цигахь, кхин йолу еза йолуш йолуш лело мегий, ца мегий, делахь чӀогӀа дерг уьш мегаш хилар ду, основа цунна мегаш хилар ду. Кхин цхьа хӀума а ду, тӀаккха ламаз эцар, масалан, стеган цхьа дашо цхьа пхьегӀа ю цунна, я дашо цхьа гӀум ю цунна, масалан. Цу чуьра ткъа ламаз эцча, и ламаз эцар нийса лорий цунна, действительно дуй цунна и ламаз эцар. Дукха болу Ӏелимнаха, жумхӀурша, ша и ламаз эцар действительно ду аьлла цунна. Делахь къа ду цунна. Къа ду, амма и ша ламаз эцара действительно ду цунна. То есть ша ламаза, цо эца ма-деззара эццехьа, эца ламаз эцарца ламаз дан мегаш ду цунна. Иза дукха болу жумхӀурша аьлла иза. ТӀаккха цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.